Tapi jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalain.